e adesso tira un corte tira prego vincino vado attenzione vado prossimo vado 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 che ti dimentica che ti fissi? alle torce alle torce torna aspetta aspetta facci tu non mi hai una cosa ti dici molto se no non ci spiego cosa sta signore non ci fai un metro non ci fai un metro ci fai un metro gioco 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 facci ai grazie